Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 4 19 hari bulan 9 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Perintah Sarawak hendak ngelawang ke raban bangsa Penan serta dekat nentu ke raban bangsa sidaknya dipasuk ke dalam agenda pemansang menua tu. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke polisi menua tu semampai ngenati ke semua orang kelebih lagi pengelantang raban bangsa Penan. Ya alai seraban petugas khas dekat ditumbuh ke endak lama lagi dikenang ngemansang serta mutar ke penanggul ti ditapi raban bangsanya. Dan sudah tentu saya akan membentukkan satu jawatankuasa di peringkat negeri bersama dengan wakil-wakil rakyat untuk melihat dan mencari jalan bagaimana kita hendak membuat satu dasar bagi membantu masyarakat Penan seperti mana dipinta oleh orang Penan melalui ketua-ketua masyarakat. Yang mega ke perintah dekat bergempung serta berbahasa Ketua Raban Bangsa Penan bak peminta sidak ngagai perintah. Premier berjakut bunyinya bak pengerami nyerah ke sempekat pemansang Raban Bangsa Penan ngagai perintah Sarawak di Miri. Bak pengeraminya 13 sempekat di bekal ngau mayuh macam perkara serta peminta Raban Bangsa Penan diserah ke pemanca Henesa Yuning Bong. Dokumennya ngari ke mayuh macam perkara serta peminta Raban Bangsanya. Ba pengerami bukai, Premier madah ke Bandaraya Miri dekat berubah serta mansang ari sukut ekonomi enti nyemak penyangkai kapal Miri ba Kuala Baram tembuk digagak ba tahun 2027 hila. Penyangkai kapalnya ukai semina ngangkat ke ekonomi tak megak nyadi hub dagang temuai ke Tegal nyadi palandur kapal pesiaran ngetu. Ia madah ke penyangkai kapal Miri uliah bersemekih ngau penyangkai kapal di Singapura labas status Miri tinyadi bandar dagang temuai. Premier berjakut bunyinya lebuh ti berjadi ke pengerami nasihat tanah projek penyangkai kapal Miri ba Delta Batang Baram di Miri. Ia mega madah ke pejalai kapal ari Singapura, Bali ngau Miri dekat mata mayuh agi bala temuai. Perkaranya dekat ngangkat ke aktiviti ekonomi nyengkam industri kraft menua. Ba pengeraminya Premier ngemata ke pengawak nyayin sempekat pemerhati hati MOU antara Upis Penyangkai Kapal Miri ngau Rimbun Prima Sendirian Berhad serta China Communication Construction Company Sendirian Berhad. MOU-nya nanda ke projeknya berengkah dipejalai ke serta ngayan ke komitmen semua orang tidak nembuk ke pengawak nitiah ketimpuh ti ditetap ke. Ba pengerami kesebaka sampai Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke pengawak ngenalam ke Kuala Baram dekat dipejalai ke ngena agi belanja 208.9 juta ringgit. Pengawaknya dikena ngangkat ke pengelikun navigasi serta ngangkat ke pemanah infrastruktur bak kandang durnya. Ia kemegang Menteri Infrastruktur dengan Pemansang Penyangkai Kapal Madah ke bisik 5 komponen besar dalam perujaknya ke alai renggat keterubah yang numbak saluran penalam 5 meter. Tu ditangkan ke ngagak pengetan sepemanjang 6 km bat tiap tisi saluran tinyerangkum 12 km dikena nyeliah ke hari saluran ti udah ditumbaknya di lamun baru. Ia menggambar ke pengetan dekat digagak bak penyawah 3 km hari air ngau penalam semat 25 meter. Tengujung kepalanya engkeman digagaknya di penyangkai kapal tasik dalam bak Kuala Baram. Ia madah ke projeknya dekat meri penguntung agai sektor kapal ngau pengawak dagang bak kandang Kuala Baram serta ngangkat ke pengelikun navigasi bak kandang tasiknya. Para Sukan Malaysia Sukma dekat ngenati ke penyerakup antara pupu rabat bangsa. Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mit ngau Pengelantar Rabat Bangsa kemegat Chairman Sukma ngau Para Sukma edisi ke-21 Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke Nur Diau bala atletnya dekat berpelasar ke acara ti dipasuk sidak lalu ke nitia ke kontijen menua sidampu. Tengujung ke bala atlet ulia bergulai ngau pangan diri ari semangat kesukanan ti tinggi. Ia menggambarkan ke lebih 1,000 ikut volunteer tiga awak maya lumbaknya dekat dianjung agen Nur Diau nitiah ke kategori timpang pendiau bala atlet dikenang ngemudah ke sidang ngurus ke tiap ikut atlet nyentuk ke ngagai palan sidak tiba pekit. Datuk Seri Fatimah berjakut bunyinya bak sebengkaum pengarang berita pengguna berjadi kepalan media para Sukma ke-21 Sarawak bak pusat akuatik Pandalela Rinong di Kuching. Lebut tinggal pengerami berjadi ke para Sukma kena hari Minggu tu ila yang madah ke pengawaknya dekat diatur bak Stadium Perpaduan Kuching lalu tiket disedia nitiah kendur duduk ti endang bisik. Berbangunnya Baum Pengarang Berita Kesama Sapi Menteri Hal Ehwal Korporat Pemadang Ngau Unit Komunikasi Awam Sarawak Datuk Abdullah Saidul madah ke pekit fotografi ngau videografi para Sukma ke-21 dekat diatur serta terbuka ngagai semua peranak menua Malaysia. Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang harap ke Mayu Hagi Palan Mandang ke Seni digagak di serata menua Sarawak. Menteri ya Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke palannya ulian dur bala pemekus seni mantai ke pengelanda sida nyengkau betanda. Ia madah ke di Kuching bangunan lama Dewan Kaunsil Negeri udah diubahnya di Palan Mandang ke Seni. Palan ti sama mega ulih digagak di Sibu. Nyak lai mensia mayu patut ngenatai ke peminta enti nyamak palannya dekat digagak bak kandang Dorsida. Enti nyamak palannya ndak ulih digagak, Dewan Suarah ulih diubahnya di Palan Mandang ke Seni. Datuk Seri Abdul Karim berjakut bunyinya lebuh ti berjadi ke pengerami bertanda antarabangsa Sibu SIDF 2024 bak dataran Tun Tuanku Bujang Sibu. SIDF ti masuk edisi ke-10 di Atur Holland Dance Theatre lalu disuku Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif dengan Seni Pemerintahan Sarawak serta Majlis Perbandaran Sibu. Upis Penabur Sarawak dekat meri report hari radio ungkup semua bangsa lumba para sukma ke-21 bak 10 Palandur Berpekit. Direktur Upis Penabur Sarawak Wan Azahan Wan Ahmad madah ke petugas media sudah disediakan dor meri report sepemanjai lumbaknya diatur dari studio mini RTM terbepalan bak palan media para sukma bak Stadium Sarawak. Kelimpari report ninting hari, RTM megat dekat nabur ke terus pengerami berjadi ke lumbaknya kena hari Minggu tu ilak ngau pengerami nutup kena 28 hari bulan 9. Report ninting harinya dipun ke ngau sesi interaksi antara petugas media. Kita akan buka setiap hari dengan interaksi semua DJ-DJ kita yang ada di Kuching ini. 5 bahasa itu akan bergabung sebelum mereka membuat pelaporan dalam bahasa ataupun saluran masing-masing. Ia dirandau bab pengerami berjadi Kepala Media pada Sukma ke-21 tidi penyadi ke Menteri Pemansang Orang Induk dan Miat-Miat Ngau Pengelantaraban Bangsa, Datuk Seri Fatimah Abdullah. Pada Sukma dekat nyerangkum acara bokia, badminton, bowling padang, catur, memanah, olahraga, pingpong, powerlifting, nyemerai, ngau tenpin bowling. Siko induk pengintu ruang bilik di Padawan rugi RM159,000 pengudah ditipu skim meranak ke pukul dalam online. Komisioner Polis Sarawak Datuk Manca Atamada ke induk tibu umur 30-annya dipasuk ke bak grup meranak ke pukul hari aplikasi Telegram. Induk dipercaya ngau skimnya lalu ngeluar ke duit ASB ya nyentuk ke pun bulan 9 tu tadi hari 13 transaksi ngagai 13 akaun bank ti berbida. Ia sedar ke diri ditipu pengudah nadai boleh penguntung bakal ti dismaya ke alaya megak dipejal mayar baru ngambil keuntung boleh diterima. Berindik hari kesnya Menteri Bayu ditangkan ngambil meranak ke pukul hari platform ti betul serta beregister ngau Bank Negara Malaysia tau ke Suruhanjaya Security Malaysia aja. Di Sri Aman, siko lelaki ngau siko induk tinadai batang pengawak di Tan Polis kena hari dua tu tadi ketegal bisik kaul ngau penyalah dadah. Kepala Polis Pelilih Sri Aman, Sapi Superintenden Polis Matthew Manggi madah ke kedua-dua suspek ti ditanya berumur antara 24 ngau 33 tahun pengudah ditemu positif dadah bangsa amfetamin ngau metafetamin hari persa ai kemi. Suspek ditan bergulai ngau biak sandiak ti ngundan plastik senayau ke diisi ngau igi kristal ti dipelabak ke dadah bangsa syabu pemerat 0.31 gram. Kedua-dua suspeknya ditan bak lokap Balai Polis Sri Aman ngambil ke dipansik ngau silia. Kesnya ditasan itu ke Seksyen 15 bracket 1 bracket A Akta Dadah Berbahaya 1952. Berbangunnya dua ikut lelaki di Tan Polis ke Tegal ditemu bisik kaul ngau kes pencuri di Lingga kena hari dua tu tadi. Kepala Polis Pelilih Sri Aman Sapi Superintenden Polis Matthew Manggi madah ke kedua-dua suspek ti berumur 28 tahunnya ditangkap dari sebuah pengawak merasa ngenyit bak sebuah rumah di Pusat. Hasil kedipersa tertemu ke dalam rumahnya bisik barang kedicuri, bakar sitik kanvas, ngau dua batang besi galah sabit sawit. Kedua-dua suspeknya ditemu bisik kaul ngau kes ke Bendong Ditasat serta ngaku encuri barangnya di Lingga. Pengawak ngerampasnya digagak niti ke Seksyen 27 Akta Keterangan 1960, lalu kedua-dua suspek dibaik ngagai lokal Balai Polis Sri Aman ngambil ke dipansik ngau silia. Sandar komitu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan. Segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalai ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalai. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है นายฤทัยความห่วงใยรวมใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.